Le jardin de la honte. J'ai caressé le jour, bercé la nuit et porté jusqu'à l'aube le soleil qui se lève. Et me voici nue devant toi, entre le mur de l'ombre et celui de la honte, les yeux éteints. Je souriais au vent, aux fleurs, aux miroirs d'eau, et les mots, les saisons ont changé de visage. Et me voici nue devant toi, tandis que l'ombre me déchire, l'âme et le corps, et ma force de vivre. Quand chaque page s'éclairait, sans hâte et sans mystère, sous ton regard, les signes nous accompagnaient. Et me voici nue devant toi, et toute chose nous dérobe l'un à l'autre, perdus, chacun dans son secret. Miroir. Comme si vous tombiez, loin, à perte de vue, à l'infini, emportés par le vent, si loin de nos yeux lents, des mots imprononçables, lovés dans les secrets. Je soutiens le silence où nous puisons à boire ce don des dieux, si fragile cristal, dur et insaisissable, venu vers nous, à travers vous. Nous allions nous jeter dans l'image du vide, pareil à une pierre lancée à travers ciel qui devient aveugle avant de disparaître et rejoindre le ciel. Muraille du silence. Muraille du silence. J'avance entre les mots où ne s'interpose plus le masque des paroles, les murmures vacants, les danses fallacieuses. Sans voix, sans confidence ou sans cri qui le blesse, dans chaque pierre, l'air se remplit d'échos lointains. Là où était l'obscur, s'ouvre la voie captive. Chaque saison retient son domaine privé. L'azur rêve du ciel, les bourgeons du printemps, l'été, les feuilles mortes. Moi seule, je me souviens de ces langues secrètes, légendes indiscrètes. Les chemins se disaient de neige ou de lumière, cassure ou fracture, destin, dérobé à la mort. Abstrait. Pour Madeleine et Arcadio Pardo. Violence de ces flammes assoiffées de lumière. L'une triomphe, l'autre s'abîme, et leur élan brisé devient l'éclat du blanc. Mais la danse reprend en nuages mouvants, au rythme des fragments de brun, de rouge et d'or, comme des chants d'oiseaux éperdus dans l'espace. Et la durée se pose, immobile et vibrante, sur les taches de bleu ou les lignes de mauve, tandis que le regard acclame le silence. Le souvenir. Dans l'éclair de lumière, plus rien ne devient de tout ce que nous fûmes. Dans le chemin de l'ombre, il n'est plus nécessaire de rechercher le centre. Nous étions dans le vent, dans l'ombre ou la lumière, mais tout était de trop, même ces mots furtifs qui s'accrochaient en vain au sourire des choses.
Quatrième dimension. Paroles sans algèbre et sans géométrie. Où font-elles leur nuit? Si parmi les signes, l'eau coule et frémit, l'œil boit à la source. Les mots qui s'esquivent à perte de vue s'en vont rechercher leur âme perdue. Les mots se déguisent pour mieux révéler tout ce que tu sais sans savoir le dire. Une parole pour accueillir la violence de l'espace. Une autre pour saisir le temps et recevoir son battement. Le ciel, ce soir, est trop bavard.